Ajani rep harus menjadi tangan naik kemudian ambulans kasih buka, polis rock, dia polis. Deres sumber mang. Deres sumber mang kuno, ar public kerja. Ambulans juga di nang. Ambulans kan no batang jaga batang di bu, bokhobu, tapi inke semuti kelai buka, inke pesan lagi tanah tong singkin jangan kahamta, driver baik kesal jangan, driver yang raya kamu sekamit. Bo jaga apa? Amun dosramo ko raza o tongmani abo parangoi undi sikano hai kan gari anya sabai shu kalai sekhano kai latha ku ko ko pai hai Oh guli nang nang chudu guli nang nang po jo yo khagoi hanyo sukapu ambulans karibo anya unyu sabai ba kya bo anya sabai no ko bono bo romoi kapu jingo jarawo haino hai phai sok paijak Madobari ni simi dosram lai yang khumlung thangmani lahar kotoro nugiman khana ni yang debra phasingo jagawo gari ni glass kabai kabangma gari ni glass simi ya o jagawo nugiman kha malkhung je ni malkhung light ni o jagawo dalbidal mani rok baijak bo gari ni khanorok no sanai norok no trik sanayang nugiman khara yang ulkuk phasingo jagawo tabuk bo holong kotor jak o laharno kasunani bagi ngiman khanabo miya ni shaloda bo pathorokno rubui je lahar kasunai rok khlai kana phiaba o jago phai norokno phunungnani musung mankha mang politician no kanai trik yang o phainani bagi o jago thik o spot no yang o police rok bai je public rok silai guli kokjakmani yagolo khumulung hospital borok khorokno tlangjakha borokni bising khorok buri no jibi sakhamnogo berai serious condition no jibi sakhamnobo khumulung kherengbar hospital ni borokno refer khlaijakha ambulance gari baino thik borok khumulung ni simi yang madobari tui jibi sakhamnogo thangmani lamao thik o jagao no dosram badi je takuktai buhuk songni phalnok rok nok huk rok sebai sukrup khaijakmani yagolo yango phaisok paikya thika jorabo lukurok ni koksil chamong haike tsr rok o jagao thik o spot o ambulance bathak rui borok no but puila malkhung sebai jakha ambulance ni glass sebai jakha aboni yagolo je guli nangjak injured person rok no gari ni saklai bumani abo hai koksil chamong eba abo hai video footage rok viral ngoni boching nugiman kha eba joto takuktai buhuk songni yagrogo bo a video viral jak sogimani nok saiman kana phiaba wana kukmani kok nge orose je injured ungjak takuk chokno bahai ke borok no haino hayo jagabo khoroksa hasteni naimathang bahini ni adong rok oro obo hai ke borok no torturing khlaiman kha attack khlaiman kha eba ke borok ni logi tongnai je injured person ni logi tongnai borok no bo haino hayo jagabo buto khlai soklai balai ki injured chnam jakha phiaba tabuk koksil chamung eba lukurok ni balai khayok mani kyobonom thৈচেতৈ জরাও ব থৈমরাজাক জরাও ব যে সা খামনগত লাংমানি জরা যে জাগাবো রুট কাসনাই রক লাহার কাসনাই রক বরক সে অ্যাম্বুলেন্স ন কাসুলিয়া বিথি নি সার্ভিস ন কাসুলিয়া দুধ নি মালখং ন কাসুলিয়া এবা খে দাল বিদাল ফায়ার সার্ভিস থং পুলিশ সিআরপি নি মালখং ন কাসুলিয়া ফিয়াবা তিনি অ সামং সিদরা সাবো খ্লাই गांगांके जों भिडिअ फुटेज नुगैमान खान नरक ब नुखना भाइराल लंजाक जे खुद हास्ते पुलिस एबा TSR रक बरक न तिनि माल एम्बुलेंस का सुगै ओ एम्बुलेंस न अटैक खायै सबाय सुक्रुप खायै एम्बुलेंस नि बिसिङो तंनाय गुली नांजाक चिनि तिप्रा साता हकसां रन बुटक खलायमानि आबो हाय मांगबलि कासाय फायका बेलाय खा खाममानि कक बेलाय खा नांमानि कक
chini tipra sarok Bharat hakotoro yokjak hakotoro tongmani yagulobo yokjak chini haseo tongmani yagulobo tabugo phatar hastini phainai rok haiki aro butok khlaijago sak nangjagya chini cabinet minister rok khorognai eba chini jing je tipra sarok jotono palkhe hoyto ba bud laikhana je IPFT BJP habangno support khali phiaba borok tini biango tabugo lukurongni khukti sing khanaiman ka borok khoroksapon tabugo jagao visit khaimani mangpili ba visit khaimani koktumarok grikho yang nugui man khatabuk bo 144 section saklaijakni bagai lahar ganangai khongsa khongnai malkhongno kari khorksa borok kari khongsa khongni bike no kari o jagao tabuk simlang hai siring sorabung laijak tamni bagai tini o amjani borok eba khumulong amjani borok siring sorok eba kirima chalaijak miani party mongno nugui abo oro tongnai rok simi aji khananai rok haseni joto lukurok eba hasani phatar tongnai joto lukurok kirma chalaijak bahaike police ni yakte obo hai kirma singsa samung obo hai selengma singsa samung ngi mankha abo jotoni khugo tabuk kok salai tongo eba wan choklai tongo phiaba o party mungni paithak mangpili boro thangsogui eba o party mungni choikubui bus thude thumjak ya chini cabinet minister tongnai rok o tiprasa guli nangnai eba o jagao nok huk sokta jangnai dugan pat sokta jangnai nok huk sebai sukrup khaijangnai borokni ganao bada bacha abo jorano kok sanai norok soyoi nai tongdi chini khorang